Поэт, прозаик, публицист, Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты архайӕг Тетцойты Таймуразы райгуырды 100 азы кадӕн Дигорайы арӕзт ӕрцыд мысӕн изӕр. Мадзал саразыны хъӕппӕрис разынд республикӕйы Фысджыты цӕдисы сӕрдар Агънаты Гӕстӕнмӕ. Малиты Георгийы номыл премийы лауреат, Ирыстоны намысы майданы хицау Тетцойты Таймуразы тыххӕй нӕ дарддӕр ӕрмӕг. Ӕ царди ундийнадӕй, нифсӕй, хъӕрӕй хъурмӕ уӕнгӕ кустӕн, тохӕн ӕма уарзонӕй цӕруйнадӕй стур уарзт ӕма тӕккӕ зиндӕр кустӕн. Кӕддӕриддӕр хъуыды кодта мӕгуыр зӕхкусӕг адӕймаджы хъысмӕтыл. Йӕ уацмыстӕ ӕнӕхинӕй ӕвдыста царды хорздзинӕдтӕ ӕмӕ йе взӕр ӕууӕлтӕ дӕр. Рӕстдзинады сӕрхъызой ахӕм уыд поэт, прозаик, публицист Тетцойты Таймураз. Финста берӕ темитӕбӕл. Е сӕйрагдӕр темитӕ адтӕнцӕ тугъди темӕ, уарзондзийнади, ниййергути темӕ. Хъӕбӕр берӕ ниффинста е фидӕ ма е мадӕ, е мади сорӕттӕ кӕми иссердта хеуӕхӕн уадзимистӕ. Тетцойты Таймураз райгуырд Чырыстон хъӕуы ныры Дигорайы. Астӕуккаг скъола дӕр уым фӕци каст. 1945 азы йӕ ахуыр адарддӕр кодта Дзӕуджыхъӕуы фистӕг ӕфсӕддон училищӕйы. Афӕдзы фӕстӕ хӕсты быдырмӕ ацыд. Райгуырӕн хъӕубӕстыл сӕмбӕлыд ӕрмӕст 1946 азы. Рухсмӕбӕллӕг лӕппу йӕ ахуыр нӕ ныууагъта. Каст ма фӕци Цӕгат Ирыстоны паддзахадон педагогон институт. Дарддӕр Мӕскуыйы Горькийы номыл литературон институт. Тетцойты Таймуразы райгуырдыл ацы аз ӕххӕст кӕны 100 азы. Махмӕ адтӕй хъӕбӕр устур бӕрӕгбон. Ӕрбамбурд ан, цӕмӕй ма еу хатт дӕр бакадгин кӕнӕн не мгъӕуккаг, тугъдон, дигорон ӕвзаги сӕрбӕл дзорӕг, фиццагидӕр ба устур дигорон поэт Тетцойти Таймурази ном. Тетцойты Таймуразы сфӕлдыстад ӕмӕ цардыл афӕлгӕсыдысты Дыгуры районы чиныгдоны. Мысӕн изӕрмӕ саккаг кодтой Фысджыты цӕдисы уӕнгтӕ, районы администраци ӕмӕ культурӕйы хӕдзары минӕвӕрттӕ. Равдыстой сын киноныв поэты тыххӕй, йӕ ӕмдзӕвгӕтӕ та йын бакастысты Дигорайы дыккӕгӕм скъолайы ахуыргӕнинӕгтӕ. Байаргъудтон картофи дзӕгӕрӕг, ма берӕ ин ахур кодтон, зин адтӕй, фӕммин цудӕй хъӕбӕр. Байӕнсувӕр адтӕй Тетути Таймураз ма хӕстӕг минӕй. Кӕрӕдзебӕл хъӕбӕр баст адтӕнцӕ алкӕддӕр, берӕ уарзтонцӕ сӕ кӕрӕдзей. Е бийнонти алкӕддӕр хуӕрддӕр ӕвардта алцӕмӕйдӕр. Тетути Таймураз се мдзӕвгитӕ ӕргъуди кодта, етӕ зӕрдӕбӕл бамбӕлунцӕ, мӕнӕ фӕццудӕй. Ӕз ӕ хӕццӕ базонгӕ дӕн ирон урокити скъолай, уоми дзурдта нӕ ахургӕнӕг. Мӕ зӕрдӕмӕ фӕццудӕй се ӕмдзӕвгитӕ. Ку базудтон, ке аци бон бӕрӕгбон уодзӕй, та загътон ахургӕнӕгӕн, цӕмӕй мӕн дӕр райса, ӕз дӕр байахур кӕндзӕн. Тетцойты Таймураз у ӕртын поэтикон ӕмбырдгондӕй фылдӕр автор. Уыдонӕн сӕ фыццаг мыхуыры рацыд 1949 азы. Уӕдӕй нырмӕ йӕ уацмыстӕ уагъд цӕуынц куыд дыгуронау, афтӕ ирон ӕмӕ уырыссаг ӕвзагмӕ тӕлмацгондӕй дӕр. Дзӕдзойты Фатимӕ, Цъӕхилты Лидия, Гаппуаты Хетӕг, Ирыстоны хабӕрттӕ.